Ay, nagagalit. Gusto sunod-sunod. Gusto sunod-sunod. Ay, gusto sunod-sunod. Oh. Sumapalatak pa. Oh. Yum, yum, yum. Pa, oh. Ay na. Sabi sa'yo. Makita, hindi ko makita, nagagalit. Ayun. Sarap. Sarap. Sulit pa ulit ng ano. Tubig. Tubig. Kulang pa. Daw. Ay, ito na. Ah, ito na. Hindi man nakikita. Yay! Sarap. Kalabasa. Kalabasa, may kalabasa pa pala dyan. Yum, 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 yum. Subuan. Yaw. Yum, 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 yum. What is kamote? Ano yung pinapakain? Sarap. Good. Very good yung baby na yan. Meron kayo. Yun. Sarap. Oh. Ayaw mo yan? Kain tinapay. Bakit may pampainom ka na pala dyan? Ano dyan? Sige, buhat na lang. Sige.